Cel Bravo przejęty. Cel Dobry Alfa wieczór. utracony. No, cześć. Przejęliśmy cel Alfa. Co tam na nagie spykamy? Cel Bravo utracony. Nie ma. Jestem. Co tam? Zaraz. Dobra. Przejęliśmy cel Charlie. Już zaraz to ogarniemy. Czekaj, Straciliśmy cel chwileczkę. Alfa. To. No i dobra, oficjalnie mogę was powitać na strumyku, na razie wszystko działo. Cześć, witam was, sorry, że tak Cel późno, Charlie pierwszo w nocy. utracony. Kto chce dołączyć, grać w BF-a, a potem trochę w Call of Duty albo w Wormsy, także zapraszam. Przejęliśmy cel Bravo. No to ja nakładam chyba farmę później BF, to nie ma. Nie. No to spoko, to... Nie wiem, tak, kurde... Cel Charlie przejęty. Z godzinka jeszcze w tego i... No, spoko. No, dobra. Spoko. Quickpull Nanek. Tak, słucham cię, Quickpull. Tak, to ja. Straciliśmy cel Charlie. Aj, zaś z tej strony. Cel Alfa przejęty. Straciliśmy cel Bravo. Kurde, gonią mnie wszyscy. Ach, uciekł przed granatem, no. Cel Alfa utracony. Połowa bitwy za nami. Wróg ma przewagę. Oj, to chyba. No dobra, niech to tak wyjedzie. Piernik, jesteś? Piernik. Nie ma. Bo on jest u Quickpola na tym, na koncie, na YouTubie. Ach, kurczę, ptaszczęcja pieruńsko, on mnie sam... Trzeba mu te skrzydełka podciąć. Ja, jak przyjdzie, słuchaj, Quickpol, to ja mu przekażę, wiesz? No. Cel Bravo przejęty. Cel Charlie utracony. Masz tu apteczkę! Kurczę, bla. Oj, oj, oj. Patrz, żaden Tracimy cię cel nie dziwnie. Alfa.
Straciliśmy cel Alfa. Zajęli nasze pozycje! Przejęli cel! Przejęliśmy cel Charlie. Straciliśmy cel Charlie. Przejęliśmy cel Bravo. Przejęliśmy cel! Dobra robota, panowie! No ty świnio, Kaś się tam skampił, ty. Dobrze ci tak. Nie wolno się kampić. Kampienie jest złe. No. No, fajną ta koszulka. Cel Bravo utracony. Przejęliśmy cel Alfa. Ty jeszcze grosz czy nie? Nie, ja nie. Cóż tak? Grałem wcześniej. Tylko ten. Jak był tam Peter i chłopaki, to impreza była zawalona i nawet żebym sobie nie ten. 8 na 8. O ty świnio! Tracimy kontrolę nad celem Alfa. Ale dwugrzech fajnie pokonał, no. Ale zawalono była impreza, ja. Cel Alfa utracony. O. Gdzie ja idę? Straciliśmy cel Bravo. Nieprzyjaciel przejęli! No już jestem. Piernik? Jesteś już? No, Cel No Bravo to spoko. przejęty. U Quickpola jesteś na kanale. no właśnie widzę na live'ie. Napisał. O ja, takie coś. Peter, co ci mu opowiedzieć? Co ci mu opowiedzieć? Co byś ty chciał wiedzieć? Wszystko jest w jak najlepszym porządku. Aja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 j. Tracimy kontrolę nad celem Bravo. Kurde, ja praktycznie w tym samym miejscu się odrodzę. Cel Bravo utracony. Apteczka, weź się połataj! Przejęli wszystkie cele, nie poddawać się walce! Uwaga, rzucam Cel granatę! Charlie. Ajajaj, jak tego nie trafia to tamtego. Kurcze blady. Ohoho. Cel Charlie utracony. Przejęli cel, pora to naprawić! I co, oglądasz ptaszeń... Pierniku. No właśnie. Kurde, już jako wyróżnienie u Quickpola na kanale. Dzisiaj jeszcze może mało znany kanał, ale w przyszłości. Już niebawem. Tracimy cel Bravo.
cel Brawo. A, porażka. Porażka, no. Niestety. Ojojoj. Siema Grzesiu, siema, witam cię. Oj. Wyniki super. Co tam Grzesiu u ciebie słychać? A u mnie też powiem ci spoko. Jakoś leci, wiesz? Gromy tu z chłopcami w BF-a, ale jakoś się wstydzą poodzywać. Cisza. Czekaj, koło on jest. Ginter. No, tu jest. Tego jeszcze mogę zaprosić. Tego Hachara też mogę zaprosić. A to ja sobie włączę jeszcze Wormsy, sobie pogram sam. No to poćwicz, o. Genau. Ja genau, tak otóż, genau. Dobry. Nie, jeszcze chwila se pogrom. Kurde, ale to by musieli rozumieć te orszy, to by była bijatyka jak pieron. A one akurat są pierony po angielsku, nie? Chyba po angielsku. Straciliśmy cel Alfa. A nie ma żadnych skomplikowanych tych, nie? Żeby tam... No nie, ale jest przyjemnie jak już jest ten polski lektor, nie? Bo wiem jak on Sparty było, kurde, no genialna gra. Sparty? Cel Alfa przejęty. Nie wiem nawet. O, zaś mi Peter go dodawaj koda, no kurczę, no. To jest takie Pamiętam, to w szkole się zawsze dało. Pon Sparty? No. Data wydania to jest 2001 rok. Chyba, wiesz, nie mam dokładnego pojęcia, ale chyba ja. No, sprawdziłem. No, 2001. Że te Wormsy 3D. No mów. Te Wormsy 3D co były, nie wiem. Wszyscy mówią, że takie niefajne były i to już nie Wormsy, ale mi się te najbardziej podobały. No, były fajne, ci powiem. Fajne, mi się też podobało. Kurde, jak się pograł tam. Obejrzyj. 2 kolegów na Twitchu, a nie odzywają się na czacie. A to tak troszeczkę... Ani się nie przywitają, ja się ładnie przywitam na początku. Jest.
zaś łon i zaś kurde to samo. Na PlayStation 2 się wtedy grało. Wormsy? A No, to nie... to jest 3D. W 3D? Na PlayStation 2? No. No to fajne czasy były. Bo mi 3D na moim kompie nie chciały chodzić. Co apteczka dla ciebie? No, mi też ale PlayStation. Kurczę, imię uszczelił, no obejrz. Mr. Black, witamy cię. Nie wiem czy już jak godał, ale witamy cię jeszcze raz. Kurde mi to zaś dźwignie. Taszencjo, łobuzie jeden. Nie ma innych graczy do cholery i no musisz we mnie cały czas. We mnie musisz cały czas strzelać, pieronie jeden. Siarczysty, ognisty. No nie ma sukces na słabych się wybijać. Dobrze godą. Tracimy cel alfa. Pewnie. Kurde, nie idzie tu wyleć. Jesteś ranny? Połatam cię. Jeb, zaś ten kuźwa Ginter. Kuźwa mać. Ja go w końcu zaprasza do mojej drużyny, żeby sam przyszedł. Jebnie. No do niego już tam. O, siema Marcin. Witam cię. No siema. Siemanek. Cześć, cześć. Wracamy do gry. Co? Cel alfa utracony. Jebnie, oczywiście on. Przejęliśmy cel Jakby kto Charlie. inny. Nie no, zostań, Peter, wygłupiają się. Przestań. Się Przejęliśmy wygłupiają cel co do alfa. koda. Będziecie grać koda jeszcze? No, ale to troszeczkę później, wiesz? Straciliśmy cel Charlie. Kurwa, cel został przejęty! Dobra, spoko. A co, też byś zagrał w koda? No. Ja najpierw bych musiał emblemat ekipy zrobić. Cool. Nie mnie, kurwa, pobił mnie! A, takie to było piękne. Mam dla nich... Dzięki. Dzięki. Mamy. Mr. Black. Łobuzie jeden. No na czymś trzeba zarobić, no. Jo. Kurde, tymi granatami. A ty Nanek streamujesz teraz? Mam pysznego streama.
Zajmę się tymi ranami. Ja zazwyczaj jak grom to praktycznie mam cały czas puszczony z tymi. Wiesz? Gdzie na tym nawet czempionat nasza? Nie. Czy na? No może to nasze. Panowie, karabin maszynowy! Apteczka, weź się połataj! Będę wiedział, gdzie jesteś. No ale i tak jest poluminutowo ta. Tracimy cel Brawo. Opóźniłem się. Kurde. Mr. Black, co do kampanii nie grał, jak nie wiem, byda grał z obocza. Powiem wam, czy jest fajno, czy jest szpetno. Nie grałeś w kampanię, tylko trochę grałem w kampanię. Tracimy kontrolę nad celem Nie Brawo. grał, jak byda grał, to wam powiem. Jeb, muśma. Straciliśmy cel Brawo. Straciliśmy cel Alfa. Słuchajcie, co wam powiem na czacie, to mnie to jest praktycznie obojętnie. Czy tam jest ta szybko gra, czy wolno gra. Ważne, żeby była ekipa, się szło fajnie pograć. Tyle mi wystarczy, o. Jebnie, kurde, pieronie jeden, siarczysty, Przeciwnik ognisty. kontroluje wszystkie cele. Kurde, mam nadzieję, że go dorwia. Największą uciechę będę miał, jak tego ptaszka dorwia. Cel Alfa przejęty. Jebnie, kuźwa. Mr. Gay. Mr. Gay, no. A jakby to inaczej nazwać? Film, co słychać? Co mówi słychać? Jest tak i niech tak zostanie! Daj tu do ciebie. Cel Alfa utracony. Cel został przejęty! To jest cel! Połowa bitwy za nami. Wróg ma przewagę. Kurde, już myślałem, że kwasencja. No. Ta-da-da-da. Co do koda, to grałem trochę tą fabułę. Przejęliśmy Nie cel wiem, może Charlie. tam jedną trzecią. No. I nie czuję tej wojny, tam, tak jak na przykład w fabule tego, Battlefielda. No bo to jest, wiesz, no... Jest spoko, ale to nie jest... Ja ci powiem, ja tam nie... Kuźwa mać! No jeden. Nie, powiem wam szczerze, że co tam... BF-a mi się fajnie gro. Ale czekaj. Jak się to nazywało? No w BF-ie na przykład... Nie wiem, czy tam ktoś oglądał, ale jest filmik, jak mi się czołg zablokował, rozumiesz, na kamieniach. Także na murku, także no też ta gra nie jest super dopracowana. Albo nie przemyślana, nie wiem jak to nazwać.
Nie, właśnie tu nie chodzi o dopracowanie, tylko fabułę, że troszeczkę tu jest lepsza, nie? Znaczy nie grałeś, kurczę, no nie porównam ci, no. Przecież mi ciężko zabrać głos w tej sprawie, no. Muszę pograć, to wtedy bym dowiedział, nie? Może coś się później zmieni, ale jakoś tak... No to nie jest to jednak. Aż Tracimy tak. cel Ten Charlie. kod to Jak nie w jest Battlefieldzie taka. było to powiedziane. No. No chyba w sumie Cel dobrze, że nie Charlie kupiłem. utracony. Ja ci tak szczerze, żeby nikogo nie obrazić, to powiem ci chyba jedynie Fortnite, nie wiem czy grałeś, Cel Charlie jedynie to było przejęty. taką grą, którą mnie kurczę wsiągła, że muszę grać. A reszta to tak wszystko na jedno kopytko. Straciliśmy cel Charlie. Nie, bo Apteczka, użyj jej! Bo multi w koda to wiesz, no spoko, tak jak każdy jest No. multi tam. Się tam nie Przejęliśmy cel zmieniło za Alfa. dużo. Granat poszedł, uważać! Ale fabuła co jest fajne w Battlefieldzie, to że mają, wiesz, masz gościa, który pokazany jest, że najpierw jak on tam w cywilu był, co on robił, i w nim wraca, wiesz, i wojna, nie? A tu od razu jesteś rzucony na wojnę, A ta skrócona wersja, o. To słyszysz, zależy jak jest... Ach, kurde, no nie umiem go wycelować. Szybko tu. Ile to już jest? Gałka spada, mi się zmęczyła, o. Ogólnie myślałem, że będzie coś takiego, może dlatego, że za dużo myślałem o tym kodzie. To, że będzie, wiesz, początek wojny, coś takiego, a tutaj jakby od końca wojny się zaczynało, nie? Padasz od końca wojny? No, od 44 roku. Może coś się zmienić w tej fabule. Ale my... Ej, to... Disco. Ja pierdzielę, to już jest coraz... Czekajcie chwilę, zaraz wracam, ale... Chyba albo idę zaraz na koda, albo idziemy w te Wormsy grać, bo... Bo już to mnie troszeczkę męczy. Tracimy cel Bravo. O kurwa. Pistoletem go ściągnął. Straciliśmy cel Alfa. Halo? Kurczę. Trzeba wyciszyć telefon. Dobra, wygraliśmy.
Okej. Ej, zauważyliście jak tam wyglądają u mnie subskrypcje? Jeszcze jeden subik i 170, kurczę. Leci to No, jak z procy. 200 niedługo. No, nie wiadomo jak to, bo może teraz to przystopować, wiesz? To jest różnie. O, nawet nie ostatni, o, wyjrzał. Czekaj, ja to może zrobimy inaczej. Czekaj. Masz tu 170 subskrypcji. A co ty? Nie mam jeszcze. No to masz. Czekaj, bo mi to powinno wyskoczyć. No teraz nie wiem na którym. O, popatrz, i zaś mi się coś zbugowało. Zobacz. Mm. A to ty mi dałeś subaja? A to bardzo, bardzo dziękuję. Czekaj, kurczę, no i coś. Weź. To nie jest. Kurczę, no. No.
Poszedł, no. Wiesz co, teraz gry są na multiplatformie, także... Także nie ma co... Mówi srać ogniem. Czekaj, no kurczę blady, no. No jest. To jest, faktycznie. A nie przyszło mi. No właśnie, coś jest nie tak, bo kurczę, ta... ale czekaj, bo coś jest tutaj porąbane, bo sprawa wygląda tak, że 172. Bardzo dziękuję za subskrypcję, ale coś kurczę, zaś mam zepsute z tym. Nie wiem, bo to jest 3 dni, 5 dni temu takie coś mi przychodzi. To dzisiejsze mi nie przychodzi, nie wiem. No nie ma tej ustawień, kurde. Ja wydawało. No nie mam pojęcia, no. Dobra, small. Olał to pies, o. Lepiej. Olał to pies, jutro się tym pobawia. Dobra, już chyba zmęczony jestem, bo już w swoich strzelam. To fajnie. Już pipa na oczach. Słuchajcie, niebawem te magiczne 10 000 wyświetleń kanału. Niedługo ci guzik przyślą. Za 100 000 subów? Nie wiem za ile, jak to tam jest dokładnie.
Nie wiem czy mi... Ja, 100 000. No. Pięknie. Okej. A, zaś kurde. Trzeci w kolejce premium. Chris, siemanko, nie widziałeś. Cool. Nie widziałem, że już. Szlek z Cremaster. A co, nie masz obrazu? A, pakiety otwieram. Ściągnę. Czekam w kolejce. Ten tu z pompką wpadł, żeby wszystko przysłali. Ej, O fuck. Dostał jak skórka do ciężkiego bombowca, nie? No, ciężki bombowiec. Kijowski. Siema Tomek M, siema, witam cię. Kijowski. Pozdrawiamy Kijowa. No co tu jest? Okej, jeszcze coś tu jest. No wyjść. Jeszcze coś. Bombowiec. Kurde, ile tego jest? O, obejrzyj część. Jeszcze. Dużo tego coś. Dużo tego. Jeszcze kur... No, tu kocioł się zrobił. To Tokia. Legendarny. Co to jest to Tokia? Ach. Czyli są na C. No to miałem spoko, emblemat, spoko, fajny, fajny. Co on chciał zrobić? Nie wiem, ktoś tam jest ze mną w drużynie, bo już nie czaję, czy ktoś na tym jest. Co tu się dzieje? Czekaj. Ja chyba będę... Jak tu wleźć? Kość jest.
Cisza na słuchawce. Za... O, może tak lepiej. Nie udało się... Grosz? Bo nie udało się znaleźć tej mapy. Kurde, masz to. No ja gram. Ale mnie skosił. Gram, jest Ptaszencja, jest... Ktoś jeszcze od nas? I nikogo nie ma więcej. No chciałem do ciebie dołączyć, a nie mogę. Nie wiem co jest grane. O, teraz coś. A przez imprezę? Ale... 46 tylko. Przez gardło przeszło. Piernik opuszcza serwer. No tak, chciałem dołączyć, ale coś się nie udało. Tak. A tu gdzieś na innej grze gracie, czy jak? No nie, ja teraz chciałem dołączyć, Aha. ale coś się nie udało za bardzo. Ale to co, wbijesz do nas, okej? No, No spoko. Wszyscy czekają. On ci już na czacie, kuźwa, koszulki, rozumiesz, z ekipy Zryw robią. A czy w ogóle wy macie prawa autorskie do, rozumiesz, emblematu tego? No i tu, rozumiesz, jest kot pogrzebany, panowie. Także musicie się dowiedzieć, kto ten emblemat tak richtig stworzył. Nie będę wam podpowiadał, kto. Musicie dostać prawa autorskie o... jak się tego do publikacji emblematu. Dobrze, godomowcy? Oczywiście. No, to nie ma tak hop-siup. To nie jest takie proste. No. Czekaj. Dobry przelew zrobił. Straciliśmy cel Echo. Gdzie ty grosz? W jakiej drużynie? Bo cię nie widzę. Ja? No, nie widzę cię zrywu. Czekaj, gdzie ja jestem? Weź powiem. Ty teraz już... Nie, Ptaszencja jest. Ja nie wiem, czy ja do was dołączył. Czekaj. Ale ciebie tutaj też nie ma. no ja jestem. Zryw. Ale mnie tu... Zrywu tu nie ma, nie widzę. Bo Jesteś piernik dołączył. no, w przeciwnej drużynie chyba Straciliśmy jesteś. cel Alfa. Nie widzę. Czekaj. Zryw jedynie killer jest. Ale was tu nie ma. Inną grę No, ma. ale Przejęliśmy cel Bravo. I quick pull w płot i padał zaraz padał. Ja, hopy, obejrzyj się. Jak o kasa chodzi, to on wie kiedy się odezwać. Ja, obejrzyj. Daję mi guś. Przejęliśmy cel Alfa. O, zobaczcie jaki miguś. Zaraz poda numer konta. No i proszę bardzo. A gdzie tam Chris? Gdzie tam ekipa? Rozpad. To się opie kupy dupy czy mnie? Jesteś na innej mapie, ty jesteś na nocnej. No, my już jesteśmy wracam na tej do was. pustyni. Zaraz będziemy mieli wygraną.
W trzech biegało. Widzisz, ale Peter, Quick Pull właśnie to się zabezpieczył, że tam nie idzie zmienić. A jakoś muszka mi tu lato. No wam powiem, chłopcy. Cool. Chciałem w plecy jak Niemiec. Słuchajcie, no na razie teraz to będzie trzeba zbierać na konsola Xboxa, nie? No, Wszyscy posprzedają to ja. teraz. Playki. Wszyscy sprzedają, rozumiesz, ten i ktoś będą miał co innego. O, lig zasypany konsolami ze zrywa. Ja. No ale nie, powiem ci tak o. O, wyróżniony. Chociaż coś. No to nie, gdzie tam znanek, przestańcie. Przy zamówieniu każdy sobie poda swój nick i dobre, nie? O. Widzisz, to Tomek będziesz miał okazję, rozumiesz, pograć z Peterem. Jebnie jakiś kuźwa pelikan szpetny. Zaraz na miejscu. Zaraz na miejscu mnie musiał ubić, kuźwa. Nas jest trochę mniej, nie? A, idźcie pierone. O, trzech. Pierońskie Turki. Tracimy cel Alfa. Kurczę, ale... Zaraz wyjdzie tą bramą. Co? Zaraz wyjdzie, znaczy tą bramą. Ej, ja ci powiem tak szczerze, ja się nie dziwię jak... Góry. Uwaga, rzucam granat! Jak teraz w tym momencie Quickball sam będzie grał. Tracimy kontrolę nad celem Alfa. Jebnie, kuźwa. Nic nie było widać. Przeciwnik kontroluje wszystkie cele. Ja biorę C. Ale czego się doczekać? Na co nie masz odwagi? Tomek, Przejęliśmy cel Charlie. bo nie wiem o co ci teraz chodzi.
prorok. Kurczę, ja chyba kończę to. Ja cię kręcę. Albo późno już jest, albo progracze do tego wleźli. Tracimy cel Charlie. Mogę nie cisnąć, nie? Ale dobrze, lepsza rywalizacja będzie. Straciliśmy cel Charlie. Granat leci! Oj, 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 kurwa, skąd? Tam siedział. Oni się tu odradzają na C. No. A ja tak podejrzewam, że kurde, może se zmienił nick, rozumiesz, i sam działo. Wróg kontroluje wszystkie cele. No tak, przypuszczam, że... No to muszę jeszcze 11, żeby wyzwanie zrobić. Jebnie, no skąd on wiedział? Ja pierdzielę, kiedyś mu oczy, ja nie wiem, on chyba śpi na tym telewizorze. Ja cię kręcę. No dzięki. Trzymaj apteczkę! Dzięki. Jebnie drugi raz. Oś Połowa bitwy za nami. Wróg ma Cześć przewagę. Kubano, świnia, obejrzyjcie. Czekaj, Janek, czekaj. No, poleżak się. No. Uważaj, bo tam sypią tymi granatami. Masz apteczkę! Aj, Ajajajajajaj. Ale nas ścisnęli. Na razie. 121. Dzięki, Paulinko. Szybka Paulinko, to takie będzie tłumaczenie po polsku. Quick Paul. Dzięki, trzymaj się. Może jutro coś zagromy. Z rana do nocy, z nocy do rana. Także daj znać. O, filmowy graczu, wszystko cię ominęło. Całe życie, rozumiesz? Cały wykład. Za późno, żeś się obudził. Granat poszedł, uważać na głowy! A to sami admini. No co zrobisz? Wiktor, co zrobisz? Zaś mnie zabił pieron jeden. Za chwilę się Quickpol wkurzy i wpadnie sam, no rozumiesz, na imprezę. Nanek, jak ty cholero grosz? Co ci mówiłem? Tu masz strzelać, tam masz iść. Tu masz kucać, tam masz kaszleć. Ach, porażka. Porażka. 15. A tam Quickpol nie wkurzej się i no rozumiesz. Jak nie śpisz, to wbijej. 10 osób. Coś transmisja padła. Mhm, już jest. Jest offline. Która to jest godzina już? 20 po. Nie no, dupy nie urwało, wszyscy po jednym, dwóch, czterech, sześciu. Ale tego nie widziałem. Patrz, mi się to nie pokazało. Pierwsza.
No popatrz. Dobra, już wszystko widzę, że chodzi. Quick Paul, o co chodzi? Albo GG, albo OSM Games. O co wam chodzi, bo nie rozumiem. Dobra, lecimy. Przejęliśmy cel Charlie. Aha, 12 osób, popatrz. Kurczę, rozbiło się to, no. Może się zaczął, no trochę jest. Troszeczkę już jest. Zaś miałem jak awarię, wywaliło mi. Nie wiesz co, już jest godzina. Nie obraź się, ale już jest godzina. Kurde, pamiętam z Peterem, pierwszą mapkę my tu ogarniali. Ajajajajajajaj. Patrzę, to się aplikacja na telefonie zmieniała. PlayStation. Nowa szata graficzna. Aha. Ale o co chodzi z tym Quick Paul GG? Przejęliśmy cel Bravo. A to akcja. Kontrolujemy wszystkie cele. Padnij, Danek, padnij! Pluton 6191 na ciebie patrzy, a ty takie jaja robisz, Straciliśmy kuźwa. cel Charlie. Wstyd. I mnie, kurde, Straciliśmy cel Alfa. to wstyd. Straciliśmy cel, zapłacą za to! Dobra, A zabierają. Aj, delikatnie, delikatnie. No ładnie. Przejęty. Przejęliśmy cel Alfa. Cel jest nasz i nasz ma pozostać. Mam dla nich granat! Kaum polos. Obłęd, potrzebny wsparcie! Dopiero co wylazłem. Lololololo. Cel Alfa utracony. Ja wiedział, że on tam będzie. I się wysadził. Aha, Mr. Black. Ale to coś teraz napisał Mr. Black, to nie wiem. GG do good game to ok.
Ale to coś teraz napisał, to opie... Widzisz, nawet Tomek M nie wie o co chodzi. Riru, riru. Oho, słyszę kroki, niebezpieczne kroki. Gdzieś są pirony. To apteczka dla ciebie. Jednie kula w łeb. A kuku. O, trafiłem się. A nie chciałem. Oj, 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 jak mnie trafił. Tracimy cel Bravo. A mnie szpetnie trafił. O, Straciliśmy cel Bravo. gdzie idziecie, na jaki punkt? Good luck, have fun. Przeciwnik kontroluje wszystkie cele. Tomek, ja cię kręcę. Co ten Mr. Black za teksty? Te kapnąłbyś się, jakby ci ktoś napisał GL spacja HF. O co mu chodzi? No, Rozumiałbyś, o co mu chodzi? rozumiem. Teraz się grało kiedyś. Takie gry online. Aha. To widocznie jest Wiem. za bardzo starej daty. Rzucam im granat! Cel Ja Charlie nie no, jakbym przejęty. pierwszy raz to widział, to pewnie bym nie wiedział. Black have fun. Ja tam skróty jedyne co znam to co to było HWDP, nie? Ja tam znam taki skrót. Chowam wódkę do plecaka. Chrystus wraca z Palestyny. Czy jakoś tak. Hugo wraca do podstawy. No, Hugo wraca do Polsatu, no. Tracimy cel Charlie. Właśnie, z CS-a. Ach, kurde, dobrze, że nożem go dobiłem. Obejrzyj. Cel Bravo przejęty. A? Cel To jest Charlie CS-a, no. utracony. Mam złe wieści, straciliśmy cel. No, chowam wódkę do plecaka. Najlepszy tekst. A. Co to było? O, ho. Ja tam słyszę, że ktoś sam loto łazi, suko odepcze, ale w którym miejscu on jest, to nie wiem. O, ty świnio szpetno. Obejrzyj. Cel Alfa przejęty. Muszę sobie te sławki kupić. A na strumyku mam do was zadanie domowe. Bo cię ode mnie jest zadanie domowe, rozumiesz? Nie wiem. Jak ktoś go rozwiąże i będzie działać, to... Nie wiem. Coś wymyśla. Jakiś upominek, czekolada pośle albo coś. Albo na czekolada, albo na czteropak, zależy jak tam wiekowo wyglądacie. Chodzi mi o to, żeby ktoś mi wykombinował, w czym tkwi problem. Że wybiło mi streama. Konsola cały czas jest połączenie, wszystko, nic się z konsolą Straciliśmy nie dzieje. cel Alfa. W tym samym momencie wybiło mi strumyk, widzę, że już danych nie wysyło. I wszystko... Przejęliśmy cel Konsola jest ok, Charlie. na laptopie są problemy. No i tu właśnie jest... Właśnie tu jest te pytanie, co się kuźwa dzieje. Czy to jest wina, nie wiem, jakichś ustawień tutaj na moim laptopie, czy coś. Aha, i jeszcze... Kurde, muszę... Nie wiem, czy jest przeciążony może na tyle, żeby aż na tyle był przeciążony, że po prostu tak by to... Nie wiem. Nie mam pomysłu. A czy na strumyku jeszcze Chris jest? Cel Bravo utracony. Mam troszkę zakowca teraz. Straciliśmy cel Charlie. Wróg przejął cele! Odzyskać je!
A ja sobie poczekam chwileczkę. Ajajajajajajajajaj. Kurczę blady. Przejęliśmy Jesteś, cel Bravo. jesteś. No dobrze, cieszę się, że jesteś. Boże, jak się bał, nie odzywasz na czacie, kurde, myślałem, że poszedłeś już. A na imprezie jeszcze są obcy? Jesteście jeszcze? No ja jestem cały czas. No jestem. Który właśnie Kurde. przyjmują. Straciliśmy cel Bravo. Wróg kontroluje wszystkie cele. Ale to ino internet wybiło. I to wybiło internet tak, że na laptopie właśnie gaśnie wszystko. Nic, jakby nie wiem. Karta internetowo, karta Cel LAN, Charlie czy jakby to przejęty. powiedzieć, siado. A piernik, do której będziesz? No nie wiem, nie mam pojęcia, jeszcze Cel ten Alfa jeden mecz chyba. Przejęli cel! Pora to naprawić! Bo ty z nami tu grośnie. No gram. Nie wiem, bo jakbyś... O, ty o Boże. Ach, kurde, już jak do niego się przymierzą. Ale Tomek... Nie, kabel jest dobry, bo jest Brawo, podpięty, przejęty. ten sam kabel był podpięty, rozumiesz, pod konsolę i nic się nie działo. Po przemianki robię, nic się nie działo. Jedynie, kurczę, no nie wiem, kaj by był... kaj by był ten problem. Cel Charlie utracony. O, teraz mi zaś internet spod wysyłanie widza do... Nie, zaś Przeciwnik skoczył. kontroluje wszystkie cele. Jakby co to na B jest na dachu. No, wiem, skasował mnie. Sorry, że wam nie powiedział. Ja idę C przejąć. Tu dźwigna Gintra. O, uciekł. Kurde. Quick Paul słyszałem go, żeby nie było. No mam OBS-a, na Przejęliśmy OBS-ie cel jada. Alfa. Na OBS-ie jada. Przejęliśmy cel Charlie. Cel jest nasz! Jesteście bohaterami! Ojojoj, tam z góry. Na C jest na dachu. Jakby go ktoś tak umiał Tracimy kontrolę nad Strzaskać. celem Charlie. No co? No właśnie i powiem ci, że software aktualizacja Monstaro wersja OBS-a Straciliśmy cel Charlie. i troszeczkę już mniej wybiją. Na starszej. Pytałeś się na C był na dachu, wiesz? Nie wiem czy tam dalej jest, czy już go ktoś skasował. Co się dzieje jeszcze? Apteczka dla ciebie! Dobra, mamy B, może musimy... Przejęliśmy Ja cel kurde Bravo. zapominam o tych apteczkach. Dasz tu apteczkę! Zapominam o tych apteczkach dawać. Proszę, apteczka dla ciebie! Wygodnie proszę. Cały czas łazi po dachu. Straciliśmy cel Alfa. No tam? No co my tam mamy?
Kurde, ja tam wleciał. Dobra, mamy co? Cel Bravo Już i no to się zaznaczony. skończy, jeszcze dużo nam nie zostało i idziemy w Wormsy grać. Kur... Idziemy w te Wormsy grać. Czyli nawet przegrywamy. No... Niestety. A to będzie na oknie zaraz z góry gdzieś. Cel Bravo przejęty. Kurde, uciekł mi, no. Chciałem go dźwignąć. Zaraz zobaczyć. Cel Charlie utracony. A ty, Marcin, masz... Wormsy może? Jeszcze nie ściągnąłem jeszcze tego. Ogólnie tak... Ja zapomniałem szczerze mówiąc, że to jest. Aha. No wiesz, tam dupy to nie urywo, nie? Biorąc fakt, że chcę Cel Alfa już przejęty. wcześniej zakupił Wormsy. To zawsze kiedyś na tym, zagrałem na Kurde, coś słyszę. się grało, no, z kuplami. No. Ja pamiętam, nieraz kurde o grywołach fajnie się grało. Tracimy cel Alfa. W tygodniu tak ogólnie nie gram, to chyba to zawsze we wtorki tam pierwsze, nie? Miesiące. No. Kurde, słyszę, że ktoś biegnie, ale nie wiem gdzie. Czyli to mamy C, trzeba śmigać. Czekaj, apteczka. Weź apteczkę! Ktoś tu jeszcze jest na ten. Na B biegną. I jest. Fajnie. Ja go zaś znajda, mnie zaś zabije. Na B na placu tam są. Na A idą. A z której strony idą na A? Straciliśmy cel Bravo. Od C. A, faktycznie. Granat leci! Czekaj. Użyj tej apteczki! To tu jest. Nie, to ty. Dobra. Ajaj, tu jest! Kurde, zajrzegnie. John Cena. Czy kupuje Xboxa? No powiem ci szczerze, że na razie mnie nie stać. Na Xboxa nie ma gier. Są gry, te same co na PS4. No nie wszystkie, oprócz ekskluzywów, ale reszta jest. Także wiesz... Ale ekskluzywów nie ma w ogóle. Chyba co tam jest? Quantum Break? Jak to jest tam w ogóle? Czekaj. Jak ta gra się nazywała? Odrębna No ale coś dobra, takiego. powiedz mi jakie są ekskluzywy na PS4. Będzie God of War. Nie grałem. Gran Turismo. Gran Turismo? Horizon Zero Dawn. The Last of Us. Też nie grałem. Horizon Zero Dawn jest. Chwileczkę. Też nie grałem. Teraz, no, Horizon. Jeszcze coś jest? Little Big Planet. No już jest. No jak umiecie to wymieniajcie. Ja wam powiem, że praktycznie chyba w ani jeden ekskluzyw nie grałem. Także Uncharted oczywiście. Uncharted. Przejęliśmy Masz- Ale to wszystkie cele. też nie mam kupione i grałek w demko. The Cel Order Alfa jest. utracony. The Order. Jeszcze Ale chyba też nie grałem. Mat. ta taka diablowata taka, czy to jak ona się nazywała. Infamous Second Son jest. O, No to zajebiście. też było za darmo i...
Na 300 Uncharted. Nie? Bloodborne jest. No może O, jest właśnie tekst do bardzo. tyłu z grami troszeczkę, a to jest problem. Crash. Pięknie, pięknie go zgasił. Ratchet Clank. Ale też nie grałem. No, Nie, ja wam powiem, że Przejęliśmy cel Alfa. widzicie, ja Killzone. też nie grałem. O, No właśnie. to widzicie. Praktycznie do mnie jakby miał ten Xboxa, to raczej nie byłoby Straciliśmy różnicy, cel Charlie. bo nie grałem. Znaczy powiem ci tak, że wszystkie ekskluzywy urywają dupę, jeśli chodzi o grafikę. Aha, Na dany moment jak wychodzę. Każdy jeden praktycznie, nie? kurde, Czy ale Killzone, to czy... Przejęliśmy To są cel były na Bravo. PS3. Tak samo z tym The Order było, że niby tak naprawdę gameplayowo to nie było jakieś super, ale graficznie ładne było. Dokładnie. Przecież, no bo każda gra jaka wychodzi to jest Mhm. wyciśnięte wszystko, nie? The Last of Us to samo przecież, jak ona wyglądała na PS3. Z tych było ta, co to jest... Tracimy kontrolę Czekaj, nad celem Beyond Two Alfa. Souls też chyba jest tam, tylko i wyłącznie. O, Heavy Rain właśnie jeszcze. No ale Heavy Rain. ja wam panowie powiem szczerze, że jak wychodziło, że mam wybrać gra z puli ekskluzywów, to ja w nich w ogóle nie grą. Ja nawet nie wiem, które gry są tymi ekskluzywami. I widzicie, mam PS4 i nie grałem Cel w nie. Alfa przejęty. A tak naprawdę to dla Xboxa to mi się wydaje, że tylko jest ta Forza, nie? No ale ci No i powiem, Gypsy co jeszcze były na kiedyś. przykład Forza Horizon. Widziałem tam takiego streamera Yoshi? Cel Bravo Yoshi? przejęty. Yogi? Yoshi. Joży. Ten co bez kamerki streamuje, nie? No. To ci powiem, bardzo mnie zaciekawiło. I prowadzenie tego, Kontrolujemy i wszystkie opowiadanie. No ma taki synek styl. I powiem, to mnie zaciekawiło, nie? A to znowu ma coś takiego, że na odcinkach to całkiem co innego jest jak na live'ach. Aha. Tak jak jest to znowu. A to jeszcze u niego na Tak, live wszyscy- chyba nigdy nie było. Tracimy No, jak kontrolę sobie nad wszedł do celem niego na Bravo. live'a, porównał to co ma na odcinkach z tym co na live'ie ma, no to całkiem co innego. Na tych odcinkach Cel to taki Bravo tam utracony. grzecznie wszystko ten, a na live'ach to już to nie wygląda. No. Co to ma? Filmowy graczu, powiem ci z ręką na sercu, że w Halo, czy jak się to tam godo? Halo się godo po angielsku? Nie grałem Przejęliśmy No cel wiadomo o co Alfa. chodzi. i... Kurde. No, na X pamiętam jak miałem ten 360 jeszcze. No i- Straciliśmy cel Alfa. Gdzie oni są teraz? Kurde, to już nie widzę. Się wszyscy pochowali. Porażka. A ile żeśmy nawet nie zauważyłem? Tyle przegraliśmy? A teraz The Last of Us 2 ma wyjść, nie? No. Się zapowiedzi były. Jedyneczka jest fajna, podobała mi się. Echolokacja zombie. O, rezydenty. Do pewnego A, czasu, to teraz jest na fajne. X też są. Nie? O, mi wywala tego streama. Dobra, ja idę z BF. Co, idziemy na ten? Na te wormsy? Ma ktoś No. ochota? No, można było. No to chodźcie, idziemy na te wormsy. Ile to waży w ogóle? Wiesz co, nie powiem ci, może z 5 giga? Ja też to zaraz ściągnę. No. Okej. Kurde, wkurza mnie, nie wiem co jest grane, że to tak wypierdzielo. 2,37. O, to jeszcze lepiej. To jeszcze panowie To lepiej. wyłączę No. tego BF-a. Kurde, ja tych ludzi na strumyku muszę przeprosić, bo no nie wiem co jest grane. Po prostu przestaję wysyłać i już. PlayStation Store.
Ja wczoraj sobie UFC kupiłem, w fajnej cenie było ta dwójka. 5 dych wersja deluxe. A 3 dychy zwykła. Ale jaka gra? UFC dwójka. A gdzie to kupiłeś? No na PlayStation Store, teraz jest za 30 zł zwykła, deluxe 50 fajnie zł, się chyba grało? 70 groszy. Wiesz co, dopiero co ściągnąłem to. No to ja bym sobie może kupił. Ale 3 dychy to wiesz, No, to nie jest jakiś tam majątek, nie? No właśnie, bo ja tam patrzyłem kiedyś, ale to wiesz, 120 to... To ma 120 zwykła, ale wziąłem tą deluxe za 5 dych, to była po 169 wcześniej. A jak jest za 30? dobra, Kajo upchał te łąsy tutaj. Aha, muszę włożyć płytkę. Dobra. Mam nadzieję, że będę umiał z wami grać. O. Czekajcie, chwileczkę. To podpinam. No i powiedzcie sami, bo żeby widzowie wiedzieli, że wybiło mi streama, ale dalej my rozmawiali, nie było żadnej przerwy, nie? No, Także problem nie leży po stronie internetu, tylko po stronie kompa. Coś, nie wiem. O, nawet z naklejką mam. Ta gra znajduje się w bibliotece. Pobyt. O, chcę wyjść. Dobra, to wezmę. Okej. One... Hello, I am Ms. Tara Pinkle, 29 minut. stinkingly rich adventurer crypt. Dobra, to sobie pominemy. A wy macie jakieś pojęcie, jak tu pozapraszać, żeby wszystko było ok? No, O kurczę, ten Mniej więcej. English not for good for me. A powiem wam, że lubię bajkowo, tako rysunkowo ten. Co to jest? PSN? Ona jest po angielsku? nie, zapraszam cię. Ja po angielsku. A zaprosiłeś mnie, ja? No już. Czekaj, to jeszcze nie wiem, czy... Ile ci to zajmie, żeby pobrać? Mi 20 minut. A Adamek, słyszysz nas? No. Co, nie chciałbyś z nami zagrać? No mogę sobie zagrać. No to jak masz, to chodź, to będzie nas 4, to fajnie będzie. Bo kto tu jest? Kto tu jeszcze jest taki, żeby... Kijów jest, kto tu jeszcze jest? Przez ten czas komika wypuszczę. To... No to pany Wormsy atakujemy. To jest Okej. zaproszenia. Nie, to okej. Nie mam tego zaproszenia. No, jeszcze jedno myślę. Okej, wejdę tu na ten. Prośbę do znajomych. Nie pokazuje mi. O, jest, 2 zaraz przyszły. A wy tego Overwatcha macie? Nie, ja nie mam. To jest was? Ja nie mam. This is a place to fine-tune the worm icon. Game options can be tweaked. Aha. I ty możesz? Czekaj. Mieli, to byłem pobrał. O, Ej, co się stało? no, sorry, bo To jeszcze raz wyślij. myślałem, że to... No, czekaj. Oj. Sorry. No, filmowy graczu, kurczę, mi brakuje tego dubbingu. Piękny był.
Albo te napisy tych postaci, zapity krasnal. Kuźwa, no piękne to było. Dlatego, kurde, smutno mi jest, że nie ma po polsku, no. Okej. A ty, De Adamek, możesz już to, czy... Czekaj, ktoś jeszcze nie ma? Kto tu nie ma? Co? Ktoś jeszcze nie gra? No jeszcze Marcin, jak tam? Ile ci zostało? 25 minut, wychodzi na to. 25 minut. To No. poczekasz? Tak, No to może spokojnie. to puśćcie jedna rundka se zagromę i... czekaj. Redy. Kwadracik, proszę. To nas automatycznie wywali po ten, czy? No, filmowy gracz, o kurczę, to był dubbing. To naprawdę mi się podobało, to było fajne. Let's see what you've won. Wow. Czekaj, jo. Do we have any Co to winners teraz było? amongst you? Ktoś gro, a nie wiem kto. Co to tam działo? No ja jestem ten czerwony. A to nie. To... Ja chyba. No, to działaj tam. Ładuj tam tego czerwonego i... Whoa. Żeby wymierzyć to musi... No, ładuj na górę. Final call for the teacups, folks. No, czas ci braknie, ładuj w niego. Braknie ci czasu. 3, 2, 1, bang. Bang. O! O, ho, ho. Co teraz? Aha. To jest różowy. No. Fajnie. Zaczynam grę i już jest tak na stracie. Power, like sun. I pult do wody. Oczywiście, dziękuję. A nie ma za co. No, fajnie. First blood. Acute. Jo. I'm on it. Jak tu było ten? Nie to. Czekaj, jak się tu wybierało broń? Na kółku. O, fuck! Achoo. O, apteczka. This game is rigged. Jak się te Dobra, trudno. Oj, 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 już topa. Chris, co z ekipą Zryw? No nic, dalej jesteśmy. Nic się nie zmieniło. Jedynie może się troszeczkę zmienić w zarządzie, ale to tam na tam naszym prywatnym czacie chłopaki tam ustalą, kogo by tam proponowali. Także grać jako ekipa Zryw, ci co są w Zrywie nadal gramy na PS4. Jedynie co się mogą ucieszyć osoby, które są na konsoli Time begins. Xbox, bo też tam powstanie na pewno ekipa Zryw Xbox. Także nic, tylko się cieszyć. Grupa
nie kończy się i w ogóle, tylko Now I know how the goldfish feel. tylko po prostu rozrasta się, także nie martwcie się nic i tylko się cieszyć, no. Będzie nas więcej. Kurde, ty to masz opanowane, ej. No, Kto to gro? Piernik ty, nie? Czy Adamek? A, to ty poćwiczyłeś do... O, zaś we mnie na pewno przypierdzieli. Już myślałem. Ja, oczywiście we mnie. Dzięki. Dzięki. Fajnie. Może by się... O, super. Super, pięknie. Rabbit. Co teraz? Ajo. Dobra, na kółku, ja. I co my tu mamy do wyboru? To nic, no. That's better. Patrz, przeżył. Kurde, jak mam pecha, to zawsze mam pecha. Oh, a prize A te for bereciki, me, żeś se say? są ustawił? Gdzie ustawasz? Hey! Filmowy graczu, co ty mówisz? Z tego co słyszałeś, to niby gracze PS4 będą mogli grać z multi z graczami Xbox One. Tylko pytanie kiedy? No to powiem ci, nie słyszałem o tym. No ale jeżeli to faktycznie jest prawda, no to... A wy co powiecie na ten temat? Interesowałoby was to? No, interesować na pewno, tylko że wątpię, żeby coś takiego było. Nie? Czy to w ogóle kiedykolwiek zrobią, tak? Microsoft się ma połączyć ze Sony. Aha. A, to wątpię. Aha. To może być jakiś fake, no. Yes, sir. O, ja jeszcze został. A gift for me. Okej. I'm on it. 0. Co by wam tu posłać? Kurde, nie ma nic na odległość. Oj, oj, oj. O, jeszcze by swojego trafił, fajnie. Let's see what you won. PS4 odmówiło. Nie no, Wiesz co, no nie wiem czy... no co to miała być jedna gra. Co? Tylko jedna jakaś gra tylko tak miało być. Że Microsoft coś tu niby zaproponował, ale później Sony odmówiło, że coś takiego. A to tylko w przypadku jednej gry, a nie że... Any more takers? No szkoda, no. Tissue. Don't be so coconut shy. Me once. Ale też ciekawe, kurczę. Ale nie wiem jaka to gra była, no to... No, no. Mr. Black. Siema, siema.
Co tam słychać? A okej, ale piernika nie słyszę. O co to jest? To nie celuj we fioletowych, niebieskich celuj. A nie we fioletowych i menu. Tam w tych drugich. Nie we fioletowych. Tylko, że ja nie wiem jak tym wycelować. No nie we fioletowych. Bo to przynosi chyba coś. No kliknij sobie. Sun sets. Ajajaj. No tyle szczęścia. Is this the top prize? No, masz Chris racja, żeby było za pięknie, niestety. Surprise! Got it! Kamikadze, nie dziękuję. 0. Tego już nie mam. Już? Achoo! O kurde. Ja myślę, że coś więcej. A w ogóle powiedzcie mi na czacie, jak wam się podobał ten Nightbox. Przeszkadza wam, czy może być? Jak tam w ogóle macie pomysły do Nightboxa, to możecie mi na fejsie napisać, co tam, jakie macie pomysły. To możemy też jakieś tam informacje podać. Tissue. Mr. Black, co powiesz ciekawego? Final call for the W sumie teacups, to folks. tam... Tak sobie, o. Hey, let me try that again. What this? Fear the spear. Co to jest? Master. Aha. Dzięki. I'll get you. Super. Nanek, wrzucę się na tego Instagrama. Nie wrzucisz na Insta? Nie ciebie, tylko cię będę obserwował. Dobrze. O. Jak Dziękuję. poszło. No, ja też obserwuję. O, O kur... The tissue. Kiedy Division ciąg dalszy? A to nie wiem, to kurczę, trzeba się zapytać Tomka M, kiedy by miał też ochota zagrać. Nie mam pojęcia. Nie mam tak, że mam poplanowane gry, tylko po prostu wchodzę i dzisiaj gram w to, dzisiaj gram na przykład w koda. No, fajny jest ten klimat tego. Ale tak, wracając do tego, co mówiłeś, to nie mam tak, że wiesz, że mam coś po kolei, ta gra, tamta gra. A chociażby cię bardzo przydało, bo mam jeszcze WRC 7 do ogrania, Battlefield kampania, Call of Duty kampania. Tam przyszedłem, ale Call of Duty Black Ops kampania i Infinity Warfare i Modern
Warfare, też kampania do przejścia. O, alleluja! Fajnie. Mam Infinite Warfare, możesz tego. To pomyć. Dzięki! Bye bye. Dzięki! Tickets, please. No, ty masz tam jeszcze jednego. No. Let's go. Ja coś muszę lepszego na was wybrać, ale kurczę, nie ma co. Chyba, że to. O. I który tu jest najmocniejszy? Ten tu. A to z góry poleci, to nie doleci tam. Aha. Dzięki. Kurde, banan. Ale że kto spierdzielił. Oh, a prize for me, you say? You give me money, I'll give you prizes. It's coming for you. No widzisz, a ja mam jeszcze z cyfrówek ten Anti-Down do przejścia. Horror. O, ty dam też. Ten horror, czekaj. Kolejny ekskluzyw, dokładnie. Aha, no to dobra, to sorry, to w jeden ekskluzyw grałem, no. Ale czekaj. Jak się to nazywa? Enchanted? Nie Enchanted. No, ta maskotka kukiełka. Unravel, właśnie. To mam do przejścia. Little Big Planet też jeszcze jest jako ekskluzyw. No, też to mam i też do przejścia. Coś tam młode od mojego bracika grały. No ale jeszcze nie grałem w to w ogóle. Podobno fajne to jest. Fajne też można w kooperacji grać. Aha. Nie wiem, ja bym chyba potrzebował, rozumiesz, miesiąc urlopu albo czegoś, bo... Ja też mam jeszcze Wiedźmina, 2 dodatki, Wiedźmina do ogrania. Far Cry 4. Is this a donation? Kurde. Ja on nas wykończy, ten gościu. Dobra, teraz coś trzeba dużo mniejszego wybrać. Kurde. Co tu na was wybrać? Bo już nie mam pojęcia. To nie. Teraz. Easy hit. O fuck, ale że kto spierdzielił. No pain. Kurde. Mam na anegdoty z skrzynki, co jest. No nie wiem, czy dożyję do tego. It's coming for you. O ty świnio. Ej, no chyba se żartujesz. Jest jeden. Bo już nie pogrom FBF-a. Zastanów się. Zastanów się. My rules. Hey, get back behind the line. No, filmowy graczu, ta amnezja. Też bych musiał, kurczę, przejść. A dość trudny horror. Właśnie nie wiem, o co tam chodzi. Chodziłek tam po tych pomieszczeniach i
Kurde, nie wiem co tam dali robić. Chris, co do koda, to nie wiem, może jeszcze dzisiaj zagram, ale jakoś tak kurczę, na razie z chłopakami se pogram. To było to, ja? Aha, no to było. Czekaj, może mi się tam uda do was dotegować. O kurde. Raz mi się udało, o proszę. Fire, fire, fire. Kurde, ale piernik, ty no w każdej grze no kurde ogrywasz. Oh, a prize for me, you say? No, prawda. Nie w Battlefieldzie nie. Ej, coś ty zrobił? Wysadziłem się w powietrze. Fire starter. Jakiego Radka na PS4? Nie Radka, Tadek. Dragon, no. Nie no co ty. Może kiedyś Tadek kupi. Co to jest? O, panika. Me see darkness. No, też tak może być filmowy graczu. Spear, still strong. A Tomek M jest, czy on też już poszedł? No nie wiem teraz. No. O, o, za mocno. Me survive. Oj, oj, oj. Sunrise. O ty świnio. Obejrzyj. Pa, jak mnie wykończy. Bang, bangi. No, prawie. Kurde, już myślałem. Just you wait. Okej. Let's go. Nie no, nie będziemy się pierdzielić. A, on był taki dubny, duży kozak, proszę. Sun spits on you. O, no. Me thirsty. O kurde. O, to się rozdało. No pain. Spoko filmowy gracz, spoko. Tatka, no tak go jak wcześniej. Time Tadek raczej begins. tak. Nie wiadomo, może kupi, może nie. Na razie go nie namawiałem, To go dam. ale go tak troszeczkę wkurza, rozumiesz, że na przykład w BF-ie nie padł. O, tak wczoraj, nie? Bier pada, bo mnie to wkurza tego. Ej, Grey, Ginter! No wiesz, wczoraj to przepiłem, ty już pijany był. Ej, jako nazwa mu Ginter. Wiesz co to pisał? No. No, pewnie. Ginter. No, tylko jednego sobie ustawiłem, bo więcej to nie wiem. Oj. Ty świnio. Mam nadzieję, że przeżyłem. Oj, ty łobuzie.
Ja to po prostu napykam. Ostatni winter. Czekaj. Co tu jeszcze takiego idzie posłać? A, takie coś. A, to mi nic nie daje. Jak tu było skokanie? I obroty? Kwadrat. Kwadrat? 2 razy kwadrat. No, albo 2 razy kwadrat. O, może to coś będzie lepsze. Co? Jest to coś lepsze? Nie wiem. O. O mało się nie zabiłem. O, już mam zainstalowane. Oj, widzę, że ta rozgrywka... Marcin zdąży to pobrać lekko. Ja już pobrałem, już się zainstalowało, Aha. włączyłem teraz. No to widzisz. Okej. Co by tu wybrać? To co to jest? To jak jest woda i to się da, no to tą wodę wciąga. Aha. No to widzę, że ty już to masz bardziej opoznane niż ja. No dzisiaj grałem raz. No to już też pora razy grał i kurde... Mi tak dobrze nie szło. Bo tam w ogóle idzie kampania w tych Wormsach robić, nie? Nie wiem czy wiecie. A, to. Nie wiem, czy to jakieś ciekawe. Czemu? Tam jakieś zadania masz. Także można sobie też pograć. O, spawacz. A to można dołączyć? No jak się ino pozbijemy, bo jest nas dwóch i walczymy o prestiż. A w czasie gry tak nie idzie dołączyć. Nie. Oho. Zero. Teraz będę potrzebował. No, abyś mnie tam teraz zalał. Oj. O. Oj. A gdzie uciekł? No, ci powiem, filmowy graczu jest fajny pad. Weź ty mi od tego spawacza. Vload. W tej prawej tabeli całkiem do góry po lewej. Aha. Okej, no to się schowałem. Rozgrywka na 2 godziny, ej. A już nie mam czym tam. Me thirsty. 2 godziny rozgrywki, no. Up, me climb.
climb. Sun sets. O, Chyba się już woda zaczyna podnosić, co? a to się podnosi woda? No, chyba ja. Później zatapia się wszystko, no. O ja kręcę. Let's go. Dobra. O fuck, ale zniszczyłem se, ja pierdzielę. Fire starter. Jako muzyka, ej. No. Emocje rosną. O, jakie fajne. No, fajnie. I co, wszystko? O nie, o nie, o nie. Powiedz, że jeszcze możesz coś wybrać. The sun is against us. No i dzięki Bogu. Okej. Okej. Teraz to trzeba przemyśleć. Czym by cię tutaj ugościć, proszę pana? O kurde. To jest ten telefon, no. No. Ale to też mogę... Okej. Tak. I teraz... Oj, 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 nie udało mi się. Ale żem to spieprzył. Kurde, już przegramy. Fear not spears. Jestem przez takiego samochód, jak jest garda. Prawda, przegrałem. Me need clean. Kurde, balans miałeś trochę mocniej. Ajajajajaj. Fire starter. No i ten mnie teraz gasi jakimś... A macie wszystkie możliwe bronie Nie, nie, nie. jakieś na to, czy... To jest akurat wersja bez tych wszystkich, bo... Fajnie, fajnie, pięknie. Dziękuję, dziękuję. Czekaj. Ale dobrze, dobrze było. O.
Fajnie było. Dobra, dzięki. Czekajcie, ja zaraz wracam. To zaproście ten... No, Marcina. Ja zaraz wracam. To odebrałem, to. Co to, local play? W ogóle nie wiem, czy to co chodzi. Nie, ja zaproszenie wysłałem. Właśnie wziąłem to zaproszenie i... Jeszcze raz. Hasła. Teraz nowe dałeś, nie? Mhm. Jeszcze raz. Enable to join match. No bo przed chwilą tu jakiś znowu doszedł. Jakiś randomowy. A czekaj, ja wezmę z... Co się stało? Teraz się stało. Nie działają, nie robić. Dobra, jestem. No, zacięło się i... nie działa. Halo? Szuka i... Ale to... No właśnie, coś mi się zacięło. Aha. Muszę włączyć. Mnie chyba wywaliło. Oj, to niedobrze. No, ja włączę jeszcze raz. Teraz zaproszę. Oj kurde, wszyscy pouciekali ze strumyka. Teraz pół do trzeciej już, nie? No. Zaproszenia. No, zaraz wyślę jeszcze. Nie, zaraz wyślę jeszcze jedno, bo Ale wszyscy jesteście? Mhm. Aha, czekaj, ja mapka wybieram, ja? A to tym masz... Nie wiem, bo mnie wywaliło przed chwilą. Tylko może Nanek zaproszenia wypuści. No to wyślij zaproszenie. A to wy nie grocie? Nie, bo... A to nie chwila, wyrzuciło to z ja tym. muszę wyjść. A to ja mogę wysłać, bo już jestem w tym. Okej. Dajcie mi chwilkę. To widocznie mi kogoś pozbierało jakiś od innych, wiesz? No i ja No wysłałem. spoko. No jest. Dołączamy. Okej, tu dołączamy i zaraz pykamy. Hello, I am. Jestem chutem. Kurde, jeszcze muszę reszta ściany odkleić tym green screenem, bo nie mam to Szynanka tu brakuje. nie mam ustawione to tak jak ja chcę.
Powinien jak zaraz dojść, nie wiem. Obejrzymy. O, jest. Piernik, dobra, wszyscy są, widzę ja. Dobra. Ready. A nie, jeszcze. Jest. Wybierz jakoś fajną taką mapkę. W tych Wormsach, Worms War Party było chyba lepiej. Lepsze te mapki były, nie? Te to jakieś kuźwa. Ta? To też nie, bo jest za mało. Tamtą tam zaraz zatopiło. Ta Nie, chyba, co? daj jeszcze jakoś inną. Coś innego? Cykę, ja ci powiem kiedy. Na razie takie są dziurawe te mapki. To też takie dziurawe. To chyba my grali, to też dziurawe. Kurde, były kiedyś takie fajne na starych tych. No to już dej to, no. No, jest. No, niech już to będzie, no. O kurczę, wszyscy już u mnie popadali, wiesz? Widzę. Jest dwóch chyba widzów. Filmowy graczu jesteś jeszcze? Albo Chris? Kto tam jeszcze był? John Cena też chyba już poszedł. O, jo. Okidogi. Let's go. O, tu już więcej jakichś rzeczy widzę. Nie, to jest za mało. Kogo tu mam najbliżej? George. Come on then. Fuck, uciekaj! Fuck! Nawet dwóch idą. Fatality. Ja cię kręcę. Hey, let me try that again. Sun with us. To ładnie uwalił. This game is rigged. Leave me alone. Hey, let me try
A na jednej konsoli, nie wiem, 2 osoby można to dać? No można. Nie wiem właśnie. Można ja? Tak, można, bo tam jest ten lokalny. Tam. Znaczy, nie grałem, nie? Tylko tam była opcja, że lokalnie. Raczej można. O fuck. Nie, Mikołaj to zrobił. O fuck. Do swojego strzelą. Fajnie. Ty durniu. Oj, oj, oj. Tego sprzętu. Me want. O, filmowy gracz idzie spać, spoko. Wytrzymaj się. A nie. Nie ma spania. Zmęczony jest. Ciekawe jak to tam jeszcze jest na czacie, bo widzę 3 osoby. Nie wiem. Paulinka. Nie, on też... Whoa! Do we have any winners amongst you? A mina jak wybuchnie to, że... Głośniej, bo nie słyszę. A mina jak wybuchnie, to jest koło skrzynki. Jeszcze raz, bo... Ona... Serio. O. Teraz słyszysz. No. Super. Kto... Fantastycznie. Mina co była? Jak jest skrzynka i obok jest mina. Jak, nie wiem, wywalisz w tą minę, to skrzynkę też ci rozwali? Właśnie nie wiem, nie. Nie wiem, wiesz, no akurat tu ci w tym nie, bo za mało rzek pobrał, żeby powiedzieć. Mi się wydaje, że też powinno wywalić, żeby zdetonować to. Zobacz, 4 widzów, kurczę. Mało kto pisze na czacie. Ale kup sobie Assassina. Assassina? A, jeszcze muszę przejść te gry, co mam do przejścia. Zemsta Stefana. I'm on Miałem it. tu 2. Ready? O, jo, czemu nie mówicie, że jo? Kurczę, ja się tu zagapił na ten. Jak jest czas, to na dole to jest siła wiatru, tak? Na dole. Tak. Do strony był. Ej, co? Ja nic nie umiem zrobić. Chyba, że... Move it. Oj, szybko. Magic. Aha. Spoko. Ja tu nic nie umiem zrobić. Fire starter. Wiecie. Power like sun. We know friends. Is this the top prize? This teddy bear ain't gonna win itself. Ale to nie jest coś dobrego wziąć. Owce? Ale słabo cię słychać, wiesz? Ja cię
słuchawkach aż słabo słyszę. Roll up, roll up. A teraz? O, no lepiej. I to nawet fajnie, wy się wykończycie, ja sobie poczekam Goldfish in a i bag. potem będziemy kombinować. Tak krzyży. I go. This is but beginning. What that? Yes, sir. Mr. Black, co tam powiesz ciekawego? Pierdolam Netflixa. Ale to smacznego. No O, dzięki. proszę. Na sucho najlepszy. Kurde, co ja tu mam zrobić? Nie! No to już wiecie, co mogę zrobić, no. Ja pierdzielę. Ty durniu, ty. To już ich teraz maniana odwalił. Try this. Leave me alone. Hehehe. Już po... Nie, shit, statek, nie? Z granatira go, rozumiesz? Achoo. Jeszcze rozmów popraw. You. Nie wiem kto to jest, ale... Ma się do... Kto to gra fioletowymi? Adamek. Nie, ja strzelam. No to ładnie, żeś se strzelił. Kto ma fioletowe? Dzięki, ja Marcin. Ale to mów głośniej. Nie wiem, może mikrofon dali albo coś? Bo to jest strasznie... Nie, ale zauważyłem, że jak nieraz jest na czacie, to nieraz się tak zdarza, że niby jest ok, a za chwilę kogoś nie słychać. Mhm. Jest. Tak z tym, z Lemim też tak miałem myślę, że... A, już teraz nie będziesz miał, bo nie będzie okazji. Chyba, że jutro. Także nie musisz się martwić. No, jak zbierasz na Xboxa? Co? No... Na Xboxa co? zbierasz? Najpierw sobie ten monitor kupię, a potem zobaczę. No. No. Wiesz, ja ci powiem szczerze, tak, że kupiłem, jak rozumiem, PS4, bo Lemi na tym grał, nie? I chciał jak z całą ekipą grać. No a teraz widzisz, Peter dostał szansę, rozumiesz, promowania, wybicia kanału i w ogóle, no to wiesz, no co ci mam powiedzieć. No wiesz, ja akurat mam taki wybór, że PS4 sobie mogę zostawić, nie? A kupić Xboxa do tego, nie? Mhm. No. Także no nie wiem, no zobaczę. Coś tam Peter, aż mi się banan ucieszył, coś tam mówił, że miałby możliwość jakoś tam.
coś tam załatwić, no ale... Nie wiem, No, to się dostanie tych prezentów i tak dalej. nie wiem gier. czy to jest prawda, no ale kurczę, też by się z drugiej strony... Czekaj. Ale weź sobie obejrzeć tych innych youtuberów, bo oni tam dostają wszystko za darmo. Kurde. Jep! Ty durniu, ty durniu. Ej, chłopcy, ja to nie umiem grać tutaj na padzie. Weź tam mi granatiren, poślij i będzie spokój. Albo tych dwóch wykończ najpierw, o. Nie wiem kto to jest, ale... Dostają tej boxy czy tam player, wszystko wiesz, pełny zestaw gier do tego. No ja ci powiem tak, Peter by się na pewno cieszył, jakby miał... dostał się do PS4, nie? Bo tak... Ale... Ja tak mówię, no... Do PS4 się dostać, to byś musiał mieć z pół miliona widzów chyba. No ale wiesz co ci powiem. Na to i na to, tak jak mówiłem wcześniej tu na live'ie, na to i na to są gry. A że tam te ekskluzywy, wiesz co, to oficjalnie grać nie może. Ale u znajomego może po prostu zagrać, nie ma żadnego problemu, nie? Nieoficjalnie. Także wiesz. Stworzysz se nowe niki i tam se będzie pykał prywatnie na PS4. Też tak może być. Dobry, tu po mnie jest. Dobrze wyceluj. Czego? Tickets, please. Oho! Oho, ja cię kręcę. Oj, widzisz, apteczka znikła. No. Trut. Było pytanie, jest odpowiedź. No. Trzeba tylko poczekać. Dobra. W kogo ja tu mogę ładować, powiedz mi? Jak się to oddalo? Nie ma za bardzo w kogo ładować. Którym jest ja. Kwadrat naciśnij. Nie. Rezygnuję z tego. Ale... Tu nie ma czegoś takiego jak teleport? No jest teleport, ten pistolet taki, no. Aha, taki. Ale mimo, że... Na mojem... Nie! Kurde. Jak się tu... Aha, tu jak się to robi. Wow! Ale se zrobiłem. A tissue. Ty durniu, ty. Ale nie, do całej tej sytuacji, ja wam powiem szczerze, nie? Moja opinia. Ja się cieszę. Bo Peter nie Że się wybił. Tak. Nie wiesz jak go to wkurzało, że on prowadził taki kanał porządny, bo to jest porządny kanał. I wiesz, i że po prostu jakoś go załóżmy, nikt go nie widział z jakichś tamtych, nie? Widział, że wszyscy wokoło, wszyscy tam coś a go jakoś tak omijali. No i kurczę, no nareszcie się sympatii udało i życzę mu jak najlepiej. A naprawdę jak widzowie są i oglądają go, nie platforma, tylko go, no to zostaną. Także... Tak samo jak ekipa. No, wiesz, no troszeczkę to było takie, że ja miałem strach taki, przyznam cię, że to wyglądało na to, że po prostu odcino się i koniec i wszystko, nie?
ale wiecie, nic takiego... Taki to no był strach, o, tak wam powiem. No way! A gift for me? No ale nie, no... Mr. Black, ja po prostu miałem taki strach, nie, no... No. Quickpull odeszedł, wiesz, odchodzi i ten, nie? Wiesz, no... Mógł to też troszeczkę w innym stylu zrobić, że chłopaki mam awans i no niestety kontrakt podpisuję i po tym kontrakcie no nie będę z wami grał. No jest mi bardzo przykro, tak ten torororo i okej, jest inaczej sprawa wygląda, nie? No a on tu się niby tam jakieś spiny były, no i widzisz. I tak nagle, tak nie wiadomo skąd, C poszedł, nie? Tak było. Tak. Hey, get back behind the line. Ciekawe, czy to tu zadziało. No, raczej nie. O, ale to troszeczkę co innego. Roll up, roll up. Oh, what's the point? Tissue. Tak, kto odpadł? Ja. A ja to kto, bo kurczę, teraz nie wiem. Marcin. Marcin, spoko. A ty długo z nami już grasz w tego BF-a, czy nie? Znaczy jako ekipa z Ryf. Ja? Ja jeszcze od PlayStation 3. A, to ty stary zawodnik jesteś. Can somebody please play? To ty... A jesteś tam na ekipie Nie. z Ryf? Czy ekipie... Tak. No ja wcześniej grałem, ale nie grałem do tego zresztą grałem. Do we have any winners amongst you? Feel free to accept my prize. Czerwowego czasu nagranie też aż tak nie mam, no. Znajduję sobie weekend. Weekend, tak. A poza weekendem praca? O, praca w familii. A to sportowcem jesteś, czy... Nie. Hobbystycznie tamto. No, spoko. Wow, ja... Kurde, ja tym latać nie chciał. Leć! Pult. No pain. Tak, Tejo. Kuźwa, ja muszę coś w tym więcej pograć, ja pierdzielę. Sun with us. Ale żek się załatwił. You fear ground move? Now I know how the goldfish feel. Bang bang. No i powiedz, jak ja cię mam załatwić. O, 5 oglądających. Może się ktoś odezwie na czacie. I'm on it. Okej. Let's go. Jak was tutaj... No nie mam pomysłu, jak tu co to zrobić. Bo... No chociaż... Coś mi wpadło do głowy.
Ty... Ja pierdzielę. Ej, to jest ułomne. Sunset. No i zaś mi kurde wywaliło. Nie wiem co jest grane, ja pierdzielę. We shine. Pierniku ty, pierniku ty. Ty pierniku ty. Rewanż był, nie? Spoko, spoko. Co gromy jeszcze? Ale po prostu nie grałeś. Nie, już nie. Aha. No, już idę. Ktoś na koda? Ja na kogo? No to idziemy na koda. Ale... wiesz co, pora minut przerwy. Okej. To na razie. No na razie, dzięki za gra, No, na przyjdź razie. zaś. O, pan zagrał pewnie. Na No razie. spoko. Okej, dobra. To sam gaszymy. Oj, oj, oj. Widzę, że są kurcze 4 osoby oglądają mnie. A, było. Nic. Dobra, to tego koda ja. No, a jaki tryb? A, to tam. Obojętnie. A co tam Peter zawsze lubił brać? Blaszki, o, blaszki. Dobra. Było na blaszki. Zabójstwo potwierdzone. Mhm. Gdzie ten mój kod WW2? Długi. Słuchajcie, w ogóle jeszcze dostałem jakiś karnet sezonowy. Pobierz teraz, ale co, jak, to nie wiem o co chodzi. Będziesz musiał zapłacić za niego. Dobra. A jak tu się teraz znaleźć? No, zaraz się znajdziemy. Ja sobie to odpala. I ja za chwilę wracam. Dobra.